Bonjour, bonjour, Tskadiabi. Il faut mentionner que quand je m'arrête, partager les 26 comme j'aime pas mal la quitte, maman Red regarde, coucou maman Red. Facciamo un bout de réseau à chérie mon cœur. On a mis la mise à juste quand faire maman Red. Je t'ai appelé, tu as fait un courant, à ton public rati. Tu as fait un bafka, ça va nous mettre une vidéo na nati. D'accord, nous faisons ça hayo. Arina michini, tengani, andiana kuranga na shirina. Ana mitsani mentionné qu'on a mbuniari mama Red. Mandiana mtani misrezo mama Red. Mjeno ales charano mizda levnahanga nyanti. Stina tok special wano. Alfa skurana. Amared mid mbwa kana pakaza mbwa kiko mared mzava fiki. Za mbwa kiko fa. Mande amna kuranga t-shirt. Na fach partager na rewe clef teach mayin parce que ultia kuma itaïs famizahati. Ma famille regarde donc c'est pas la peine. Ça indek sala karana la he loué na bdir ndretandreki les ranjan. Indek baka fayen déjà tout le monde ou diable famayem mamare di meilleur amina. Donc zeng zachimenchi concerné zéhe ol miarka tout le temps tikan zeng ol diable famille tchetwe dukwel au courant da diable olo fachimenchi mi volanga zeng de ça allez fa comme j'ai déjà fait maro chikatindeni za chendi ambongol 1000 personnes 500 personnes face à vain déjà ol tia kuma renistika ifaatu Niranis la halien bohanchika hizi za chitem détail vie privée mama Red bien sûr as da mahe le heki kara iska ah maheni naka zeul pinam zeul meilleur ami zeul fankahe za halien za chi nalaknand be parce que ko itanare donc zaim mon anniversaire en zano que za manj charity des nanji bonheur za avec mes enfants c'est za fayala Famarendeng zami fo zami connecte zamaita rajab mama Red ring papa za kufa mama Red fon sari ino ela nampina magazeze nefa problème andalova ni hitako maro is charna ngandra karai matura atinisu za grave direktan kek zukn za akora karati zukn mjana ngaza vamna zing ramandal za zanet mama Red za chichem détail andinga za vanchipriani toetranao na toetran depteu na ino atsika diabolo mfagnososy atsika diabolo fankai mbola misy olo mikaiky fa antegna fa magnano en direct mbola misy appel miditry fo de le raha tiako oviagna amina mama Red zao anahitako naniany igny naharo olo nivolagna naharo olo mentionné za rango marendregny za hitana za tsary nagnano tsy nagnano commentaire za na za tsy nagnano ino fa za nagnano shona za ya tamera uzaki nikoragna taminaha mamanao za hitako leviny delina igny zokinany hitako leviny raha igny za tsy niditra na za nizaha fo za tsy nagnano commentaire za tsy nasiako commentaire ninahagna na raiky mama Red za nagnano shona za nikoragna taminaza tsika volanko ngano rendez-vous anao miala hagny c'est ça l'important amina anao miala hagny tsika volanko ngano fotoagna antsoe tsika fankahita comme ça za tsika mikoragna direct raha jiaby mandalo fa anao miala hagny le raha za fa nihitatra lava be tegna tsy tonga amle raha heritreretinao le raha zegny fa niakatra volume be
de lera tiako mbara amina mamare devant tout alors ka nandiniky député Facebook Gervais dini hoe tsy hainky la famina tebitebiny mamanao ery Delina le olo tegna proche na mamana ndraiky papana niteraka anao raha vavinany ndraiky edaraiky aminao alors ka nandiniky député Facebook alors ka nandiniky zahay fiarahamonigny haiko na matahotry fitsaram-bahoaka haiko na matahotry réseaux sociaux haiko na tegna atahorana afanana haiko na respect afanana haiko na ek jiaby zegny mamare de na tsy ndegna zavazany aminaha fa mba maheza mandiniky olo hafa ankoatrany anao ana ze agny miasa loha tes parents voalohany izy volagny te ery Delina et tout ça atsika tsy hiditra amy détail problème mamare de tsika te fa nikorana so amboary aminazy fa mamare tokony resay zao de le raha tiagna aviako tiako viagna mamaredy amina ena fitiavan'olo jiaby ena ana ze tsy masaky mivolagna na Delina tsy tia ona tsy saky na mivolagna zany hoe azoky igny tsy tia za non tu peux pas dire ça oui Delina tsy tia ana tsy possible zany mamaredy mama nanteraka ana tsy tia ona papa nanteraka ana tsy tia ona tsy possible zany ary tsy possible koa mamaredy hoe zare jiaby ze zany hagnano complot andi contre député Facebook re tsy malagny député Facebook izy efa nivolagny Delina zay efa nikoragna teo hoe aviany raha jiaby re avy amle raha iainana ana ko hitanjare ni lamy refa nagnano fomba re refa nandeha tagny efa ni accepter ny parona et tout ça tsisy problème alors kana handiny kôl jiaby zany mamaredy na mandiniky zahay commentaire ny fanana commentaire n'olo de za raha ty fa public pensez amy famille zany fo zany raha message tegna tiako alefa amina hoe pense un peu à ta famille pense un peu à ta famille c'est tout Delina mamana papana zankanao zany fo naro raha nivolagny Delina igny olo tsy mpandeha magnano mandeha mivolambolagna raha maro magnandregny amy réseaux sociaux ato nefa izy efa niditra nandeha nagnano regny izy en personne mbo dini hoe fo za tafalegna agnaby raha jiaby za ta hoe reto olo reto contre za tout ça m'arrive contre moi non personne n'est contre toi tsy olo mi contre ana eto au contraire olo jiaby mipoussena mbo magnanova recul hely na hoe mba miala hely député ny Facebook na juste hoe amjay zany na mba miala lavitra azy hely fogna hoe mbo mangala je sais pas mandeha mangala calme tu réfléchis hoe na mi déconnecte hely mamaredy hoe mikoragnesy amin'olo tsy fitantarana problème anao ohatra zay baka fa maregny isanandro amin'olo tsy fitantarana problème anao mba mikoragna amin'olo na olo vaovao mikoragnesy amin'olo vaovao anao mba mangala calme hely fo chérie tana réseaux sociaux jiaby tsy olo jiaby contre ana eko important amina fanana ekena ze miasa loha ekena important amina fanana ekena matahotry fitsaramaboaka ek zegny zaka tsy za camarade nandi tantarana zany vitako nagnano izy ty en privé mamaredy fa ek importance ny réseaux sociaux amina c'est pour ça que je dis ça face à face atako amin'ny live karaha ty atsika fa nikoragna atsika ty niangavena za hoe atsika hagnano rendez-vous za miala mandry tsara aveo magnano fotoagna volaniko atsika antsuy zany programme antsika rango tamin'ny afakany moaly mba miala hely ana ohatra tsy koragna aminay tsy koragna amin'ny Delina tsy koragna amin'olo hitana olo jiaby zay ya maro mankalefaka ipaka tsy maintsy agnatin'olo 2000 na 4000 personnes tsy maintsy misy folo andeha kalefaka ana hoe alfagna ana raha jiaby ana mamaredy diso ana mieritreritra olo jiaby zay contre ana mamaredy non tana agnatin'olo jiaby amy réseaux sociaux misy olo tegna misy faux misy olo tegna misy fitiavagna misy olo tegna magname conseil na milamigny oui maro misy mankalefaka tsy miegny agnatin'le situation zahay camarade na fa mahita ary tsy zay mitsy andi za tsy za doko hely mitsy andi tantara raha jiaby iagnana détail hoe zany raha nazy mamaredy tamizany jamais zany ndigna amizany mamaredy tu me connais très bien jamais zany tantara détail raha jiaby iagnana fa atsika roa fa fankahay mamaredy ekenao zany le volagna kona eko importance ny réseaux sociaux tomna zany ana ni mentionné ko voalohany io mangala recul hely nini
hely fô mba miala lavitra député miala lavitra la famille nazy I raha regny juste prends le temps mieritreretanao hoe qu'est-ce qui se passe ino le raha tegna mandalo matoana tonga nagnano en direct igny raha tsara natagna afa eky zegny fafana za vonahita zegny narendraigny maro olagna tanjany fa na za j'ai même pas enregistré parce que raha fa eky raha ngendenienana eky raha jiaby andeha tana après izy igny afa eky noho ny fahaizako raha jiaby zegny agnanaovako en direct aketo mamaredy prends un peu le temps de réfléchir s'il te plaît mandinia hely fô tana agnatin'olo jiaby amin'ny réseaux sociaux aty za ty mbana ma commentaire oui mary hitako olo mankalefaka ana hitako za mbola misy moqué à gauche à droite comme si hoe raha misy vono moaly afaka ny moaly raha jiaby mandalo io hoe ya tsy may tsy tiagna tsy may popogno tsy may magnino olo tsy mahita le raha tegna réel baka mamaredy na zany za vidéo anare en direct anare sy lavalava igny j'étais blessé na tsara za olo malaky blessé baka izy koa fa amin'olo camarade ke fa ina tsara za malaky blessé na tamzigny na za na karaha mizaha robot regny karaha hoe juste pour sauver imagine lavalava za tsy hagnano commentaire andra maro fa lève tegny zegny sady tsy haiko nazava amina hitako en direct anare sy député igny c'est pour ça que za tonga de décidé hoe zaho za hagnano messager mandeha amina mamarety za zay natonga za nagnano en direct hitako en direct igny hitako position na za mahena isanandro eky humeur na mamarety eky hitako en direct igny olo amin'ny en direct igny mbola tana le olo tsy mahay ana mbola mandeha magname signe gauche et droite yana magnanjao vadiagnan'olo tsy fidiragna magnino za fa tsy miditra amin'ny resaka vadiagna zany afa tsy encouragna afa juste toi moi mamaredy moi je dis aza ivoagna programme antsika rendez-vous antsika antsuihy araka antsika andeha Tananarivo prends un peu le temps mamaredy mba mazava izy amina mamaredy badiny hely fô la famille nao podiky ndraiky il y a ta mère ta sœur ana olo tsy masaky mivolagna delina tsy possible anandy volagna delina tsy tiahona ni ndraiky iadaraiky amina ary olo tegna maharaka ana olo tegna tiahona olo tsara nagnarenana tamin'ny satrona tamin'ny morana ino fiainana na lefaka na manakory ana sanatria vafatry lera misy problème delina olo volohany eky zahay mbola ndraiky za mamaredy tsy afaka fa za mbola mizanako za mamaredy mbola magnanjao fa delina jamais igny tsy narikitry ana zava fôna izy maraindraigny ary ana tsy lota kalony delina zany ana hena zany quel que soit bêtise tanare ana fa sûr et certain aminjany prends un peu le temps de réfléchir mamaredy igny hanitra hitako farany naventy aminao igny izy ny exposé tato amin'ny réseaux sociaux de ato amin'ny réseaux sociaux koa anao prends un peu de recul mandinia hely mamaredy alors ka nandindiniky ramosena io badiny hely kolo de notre côté il y a ta famille avec ina mandiniky faninana eky faninana important aminao za eky fitiavana zare abonné nare eky fitiavana izy re ary olo tsy mahay ana mbola masaky mandeha mankalefaka gauche et droite olo mahay ana izy efa nivolagniny delina igny donc mafefe raha maromaro izy igny tamin'ny maraindraigny olo mahay anao karaha tany maloha fa juste mizaha marary fô et c'est tout mizaha marary fô mizaha le suite ary agnatin'ny tanara matsara misy lafitsara ndraiky ny réseaux sociaux agnatin'ny réseaux sociaux tao mety atako zato olo andeha kalefaka ana fa igny misy roanjato misy vaiavy ato tsara fagnahy mbarako anareo zany ndraiky mba isaorako anareo amin'ny réseaux sociaux ato misy olo mamaredy tegna malahelo na ary fona azy tegna hoe tiagnampy anao misy olo miaigny situation regny tegna magname conseil tsara ary zany raha mbola isaorako olo amin'ny réseaux sociaux ato misy olo mbarako ana vaiavy tegna ny tsara fagnahy tsotro zao ana mety olo tsy hainy fa izy zany to de hoe comprendre anao izy fa misy ka tsy alan'le olo tsy alan'olo mankaratsy mankalefaka tsy alany fa misy olo tegna isaorako anare jiaby ny soutenir izy anare tsy nankalefaka izy fa izy igny le pitipitiny niboaka regny ary misy lalahy koa ato tegna misy tsara fagnahy mi comprendre hoe zao raha mandalo
dia ninahagna amina Gervais tsika moa fa naronaro koa koragna nefa koa amina haiko anao mizaha koa anao nareo sy mamaredy ka nareo miaraka mizaha izy ty quel que soit Gervais situation atsika samby mahay mamaredy na indra iainanareo ka resaka fikasihan-tagnana ze fa sambolo be majanona eky tsy ratsiratsiny anareo koa tsisy fikasihan-tagnana malomalo analalahy ana navintry ana afaka miboaka anao mandeha vita maragna nareo mandamigny malonareo maragna nareo mandamigny malonareo vita mamo izy volagninao midelira izy afaka magnano en direct izy mamo delira anazy fa izy tsy voapopoko tsy magnino agny zany fo c'est tout anao zegny izy koa matolerany iboaka magnany député mba raiso leçon ana zegny député azafady ny nandeha gnadi tegna fogna akato hoe izany naviany zy izy koa raha andeha mipohagn'olo zegny tsy lany raison tsy lany misy fogna antony ka antegna miteza zany kantegna fogna fa izy koa chaque fois nizy gnano raha tsy tianay ikasina tagna lasa problème na izy impodiko ndraiky eto tsy za doko hely mihitsy andi tantara détail vie privée nao tsy za amin'ny réseaux sociaux na aiza oui za mahay fa za tsy za andi tantara zany raha volaniko eto izy zany nana Gervais prend un peu le temps izy io olo misy famille misy hava mety nare roa mahalefitra raha tanare fa iasa famille aussi tanana zay mety tsy zakany mamanara mahazo anao hoe député volagnin'olo gauche droite magnino mety malahelo la famille na Diego agny imagine un peu tarotro mamana zay ohatra hoe wa fitsaramba waka Gervais nikastagna mamaredy publien'olo rô popoanareo izy gadranareo izy magnino marary fô la famille nare imagine aminjay koa ndraiky la famille mamaredy zanako agny efa nipopohin'olo koa magnino magnanjao magnino tebitebinjare anare roa mety mahazaka hoaza fa nare olo samby misy la famille karaha zegny eko anao mizaha mamaredy zany ninahagna chérie prends un peu le temps de réfléchir à tout ça alors ka nandeha gnadivadina iasa famille atsika keto samby olo mahery ny marigny jiaby samby olo mahiny atsika tsy fampitantara idevoile fiainagna amin'ny réseaux sociaux ato tsy atsika mihitsy any andeha gnano zany zigny lefa niboaka nefa niboaka andaminagna azy tsinjovy la famille nao karaha ataony Gervais zay mitsinjo la famille nazy mitsinjo honneur anazy mitsinjo ino nihina mamaredy hitako karaha tsisy analanjany ana sitra andeha gnadi resaka ino asy avolanjany koa boka nina chérie ina koa mba nafe azo vao tsy mihina toaka azo viavy maro koa viavy midiaka toaka mamaredy maro viavy mamara maro viavy magnanjay fa c'est pas la peine hoe izy kanao idiaka toaka magnino andi popony na magnanjao azo vao tsy mamara olo tiagna zegny farahina tsisy olo tsy mamara amin'ny dunia ty koa miaraka amin'olo fa tsy zagny mihitsy ro andeha mipohagn'olo izy ka tateka izy namara za izy magnanjegny hoe za izy magnanjegny hoe non karaha zegny de tsy haiko na azona le raha tiako volagniny redy na tsy azona fa pense un peu à ta famille à tes enfants alors ka nandinika raha misena il y a ta mère il y a ta sœur atsika niany efa nifagnantso hitako appel mandeha aminao tsy tandrignesana feky raha volagniny vindra jiaby mandalo de zany anaovako izy amin'ny direct karaha igny zegny anao afaka mizaha vidéo anaty à chaque fois anao matsiaro namana jiaby re zay le tegna namanao zay bien sûr zay tsy maintsy ho ake fogna ary fa hain'olo point faible ana mamaredy fa hainy camaradena hainy la famille karaha zegny zay les amis de encore merci amitsika jiaby zay nisoutenir izy malgré tout ça satria ibaka vo misy resaka fikasihan-tagna hadihadiny tokantragno olo tonga de fa mandeha mizaha olo andeha mezagna atsiny fogna amin'ny fiainana raha ihany diso raha ihany zao izy misy situation tegna sarotro idiragna sarotro magnino sarotro zegny anao miditra aminazy tegna sarotro de fa misy olo ndraiky tegna misoutenir aiky tanareo commentaire anareo jiaby ela tsy hitanao ty manafinaka CC oh CC anao ma tianio CC anao CC fa mahay raha jiaby toi tu te tais
Tanareo amizay zegny message nare jiaby mamaredy olo tia réseaux sociaux tegna tiany ary nare fanina anazy re mbo iangaviako nare fanina ny mamaredy nare magnaraka page ny mamaredy mo nare vaiavy mba misy faux vlanko anare i tegna important mamaredy commentaire nare izy sasahenare magnino izy tegna misy marare aminazy marigny de mbo iangaviako zany re mbo ngame conseil azy mba hitanare mba misoutenir izy zegny anare za mieritreritra hoe tsy valiany mamaredy commentaire nare fa tegna hitany commentaire nare jiaby hitany commentaire nare jiaby de za aminjay fa namakimaky commentaire tagny tegna mba maizanareo commentaire milamina izy de fa isorako eto nare jiaby zay nagnano commentaire fampaherezana magnino tegna même moi za mba touché mahita commentaire nare mamaky commentaire nare re misoutenir izy magnino magnanjao iboka agnatiny réseaux sociaux totrika tsy andeha agnano fampitsaratsara fô tsy andeha agnamelokôlo marigny izy ty fitsaram-bahoaka marigny zegny raha koa fa boaka akato de fa samy minenagna zay raha tiany volagny oui ça c'est vrai fa des fois zegny misy situation n'olo zegny mendriky souteniaviny tsy voatery misy olo maty misy olo magnanjao misy olo magnino regny fa souteniaviny fa misy situation karaha regny tegna afaka magnampy afantegna misoutenir de fa isorako anare jiaby zegny soutenir izy hoe mamaredy magnanova zao magnanova zao le avec bonne foi izy bokana vo mamaky commentaire an'olo to de fa hitana commentaire igny sincère tsy haiko fa za magnano zegny misy commentaire an'olo na izy magnano raha contre idée ntegna fa misy commentaire anazy tegna hitanao ça en vaut la peine ozena hoe vakigny zahava misy magnano zany fa izy ndraiky boka misy commentaire to de fa hitanao hoe moquerie fakilifahagna magnino fa misy etsika akato tegna le misoutenir aby regny tegna le misoutenir regny fa isorako izy igny namako tegna namako marigny ary tiako zany agnanaovako prendre le temps za mivolagna izy amy réseaux sociaux haiko fitiavanisy tô za de misaotra nare jiaby fanina ny mamaredy zay misoutenir izy et tout ça allo izy arantsika jiaby misoutenir izy un jour izy io boka ny marigny tsy mbo maty ozy ny tôlo igny marigny izy igny agnatiny 5 ans ke izy tsy mety tonga saigny jeriny loatra labo oui za tsy mirary le raha ho avy aminao Saïda tsy magniry ho avy aminao fa lera nina mahita le raha tegna réel eo na mahita izy ty makara ty volagninao magnametsigny olo boka farany mora magnametsigny anao tsy mahita situation enao magnametsigny rô jo fa milamina rô jo fa magnanjegny rô fa anao fa magnano scène agnatiny idénao fa le raha tegna misy igny aminjay tsy hitanao karaha izy zegny imagine zokin-draha agnatiny 5 ans le raha fa iagnanjare zokiny antsoviny andra minuit tsy mandro jusqu'à maraindraigny et tout ça tu crois que hoe bêtise-ndraha karaha regny fogna non tsy raha vitany vava hoe 5 ans anao tsy mety tonga saigny na 10 ans anao tsy mety tonga saigny hoantitra akeo asasahena izy magnino ça sert à rien fa misy olo ndraiky ato tegna magname moraly azy surtout fanina anazy sany tegna le vrai fanina anazy magname moraly azy magname raha be azy de fa isorako regny parce que magnampy zahay camarade amle fagnamezana moraly azy engane problème zare sy gervé izy ko zare milamigny jusqu'à ela ho vova fogna problème tsisy problème iova gervé tsy misy problème karaha regny zay inchallah Dieu merci zegny ny raha irariagna fa papotongavagna amizegny nganeo izy efa tsy haigna raha karaha regny ciao les amis merci beaucoup mamaredy dinira jiaby nivolaniko taminao tegny chéri fa on t'aime vraiment na Delina podikitry ndraiky tsy anao mahita leviny Delina igny mieritreritra olo contre ana Delina wow c'est ta sœur mama raiky papa raiky amina lio raiky amina zavaraha nataony Delina anao jiaby quelle que soit ta situation elle est là pour toi avant olo jiaby tiana mamaredy prends le temps mangala fotoagna nandinihanao azy nanazy koa Diego mba mangala toeragna hely mangingigny réfléchis bien toi tout seul ana mba mizaha olo tsary fitantarena problème mba diniho manokagna hoe karakory raha jiaby nandalo raha jiaby niaignako hitanao hoe tegna mety ny mariage zay tsy maintsy ho tonga isoutenir anao zany décision nare de c'est bon karaha zay mamaredy
Fa il y a ta famille, appelle ta famille, antsova mamanao, antsova papanao, volagna, tout va bien, lamina, antsova raha vavinao, karaha zegny. C'est ça les amis, ciao ciao, bisous.